Hello guys, Diphu si do yo, neli sitame room si do. Oh, wow. Mane non abangke pining veke ok ahan, broiler ahan, mane broiler ok ahan, mane kecho interesting, interesting. Pini ta si nanglitum nanglang non si om. Awok nangpaklang bade, nanglitum theklongle lang mane. Theklongle lang mane. A few hours later. Mane ho. Mat reng angyang lo yo. Oh, pu bang an dolo, lapu ke kokar dolo, lapu bang an phuli lo. Dopik lo yo. Cooking, cookman bu ya. Pu mat ke kedo room lo yo, pu ke kedo room lo. Pen pu bang ke keter hor. Diphu market. Lalu yo. Lasi nanglitum subscribe kelang nang subscribe non pen ansi interesting video paklang ponpo dei ho. Sob ano yo. Non bang ke market an dampo. Non bang ke jo ta Diphu, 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 Diphu nang bang bak sa jo. Oh, pirthe ta. Ore se. Nalo kangputhai ho. Ai, chala. BS6 maning puthai chini de. Oi. Nalo. Nabisal ma. Later that night. 1 o'clock. Chama current sudah ameyang kita lo. Hei, leola. Wah, itu deh hitim dah. Fan awet hitam sih. Masih es tim. Kayak kan, sami kan ya. Ko-an lo apor, baihini apor lo. Baihini apor lo, mane current avedet amat mechang kedet lo yo. Pu atum anta meyang, pu atum anta meyang thesai detlo dak dopik. Lang chinglom tu dulang sala. Bai isi, baihini lo yo. Baihini AM lo. Ush, ingki. Oi, sabe thepe, sabe thepe, sabe thepe kami. Sabe thepe. Sabe kethe. Oh.